Дорооболорун күндү доҕоттор. Бүгүн башы утуйбатым диэххэ долгуйан һээкэл кэллэ. Билигин быһыт билигин аэропорттан кэллэ. Ону бу доҕор доҕотторбунан ыыттарбытым. Василий Барановка уонна Аркипка махталбын тиэрдэбин уолаттар миэхэ көмөлөспүккүтүгэр уонна бу доставкалаабыккытыгар. Махтал уолаттар. Билигин тугу аҕалбыттарын көрдөрүө. Так, уоппут хайда эрэ түһэр быһыылаахта. Кыратык быһалан биэрэр. Опа, дороголорун. Так, короче, көрдөрөбүн. Аха, бүгүн кэллэ буоллаҕына туох? Бастаан моноподтан хаалыбытта. Бэм, монопод I image диэн, э? Бу буоллаҕына монопод, билин көрдөрүм хайдаҕын. Распаковка диэн курдук. Бэйэм да көрүлүкпүн. Из первых Үтү хасарданна. Опа! Туора. Ол курдук чехоллаах эбит. Image диэн. Көрөн көрөбүт. АКБ. Бу была площадка. Площадка. Да, 10 000 подписчиктаах 100 000 подписчиктаах буолар. Махтал оннук буоларыгар буолар Так, өссө бу туга киирдини. Бу манна Өссө һээкэйдэрэ бааллар эбит. Атаҕа быһыылаах уонна күлүүстэрдээх эбит шестигранник. Э, аха, шестигранник. Шестигранник бытта дии. Восьмигранник. Шестигранник, аха. Уонна бу монопод бэйэтэ ити бааты буһуламмыт. Бу. Пакетка сылдьар. Так, маны арыйабыт. Чоколун тустууру улахай. Арыйабыт, көрөбүт. Айбэм. Айбэм. Ты, айбын, жесткий бытты вообще. Көрүҥ көрүгү. Тугу тугу этэй бу тимири вообще ынырыгастык дии. Вау, жестко бандура дии. А, имидж. Бу. Фирмата чөккөй бүттэ. Наһаа үчүгэй эбит дии. Билигин маны барытын кэтэттэхпинэ, манна туохпун камерабын кэтэттэхпинэ вообще топ буолар. Топовай буолар. Наһаа үчүгэй дии. Атахтаах уонна ынырык улахан көрүҥҥүтүй бу матахтар маннык let's гыннараат let's гыннараат let's гыннараат уонна сиргэ турар диэбит курдук. Сиргэ даже бэйэтэ турар, бэйэтэ туран сөп бу. Так, маны пока что туора уурабыт. Уонна таттарын көрөхпүт. Комментарийдэригин суруйаллар эбит. Түһэ сырдынан, түһэ сырдынан бүгүн тутуйбаккабын бу кэтэһэн таҕыстым. Икки чаас судуйдум да суохту. Ол долгуйаммын. Дороо бүгүн күрэҕэ устаҕын да трюфка. Дорообо бүгүҥҥү күрэҕэ трюфка устубаппын. Бүгүн башка устар кыаҕым суох гына бэйэм онно-манна сылдьар наадалардаахпын. Ол иһин бириэмэ суох диэбит курдук. Так, следующий лот диэбит курдук комика. Комика диэн бу туох микрофон. Манна чугас быһахпын аҕалына бэр. Э туох кытты. Оппа. Дьэрэ көрөбүт. Let's Let's бурдугарылар эбит. Ага. Көрөбүт. Туора книжкалары. Өссө биир книжкалаах. Көстөр Так. Комика диэн үчүгэй бу туохтааҕа эбит, чехоллаах эбит. Бу манна тугуохха сөп. Наушнига микрофону уган биһиэххэ сөп. Бүппэтин, алдьамматын игин диэбит курдук. Кымнаҕас баайы туохтаах. Халыҥ просто кожа работа даже быһыгар губкалаах эбит. Губка курдук. Сөп, салгыы барабыт. Так, бу петличка диэн ааттанар. Бу петличката бэйэтэ бу кэллэ. Мантах Так, бу сылдьар. Входа айфоновскай да. Вход айфоновскай да. Айфон тугун ылбыппын Толя. Не может быть. Хайдах маннык ылбыппыный? Невнимательность, да? Аман ыстааһа кытта хайаабыппыт, подбирайдаабыппыт. Телефоҥҥа диэн эбит дуу? Э, маннык туга баар ини? Разъемнара бааллар ини. Пахай туох да суох да. Для телефона, что ли? Чэ, маны пересобачий гыныахпыт хайдаҕын. Ариан, доробо. Так, дальше идем. Камерабар буоллаҕына туга суох этэ. Камераҕа туга суох. Заряднига суох эбит. Аныгы оннук тенденция ду хайдах да ол иһин бу туох заказтаабытым. Портативнай, портативнай буолуо да. Зарядное устройство уонна икки батарейка в комплекте сылдьаллар. Зарядная станция диэн атыннык ааттыыллар. Билин арыйан көрдөрүөм. Так, маннык көрдүлэр эбит. Аһаа, быһыдьаллар. Икки батарейка быһыдьаллар. Арыйан көрүөххэ эрэ. Бу. Кингма батарейката быһыдьар. На 2000 махов миллиампер в час да. Так икки манна сылдьар уонна батарейный уонна бу зарядный станцията. Бу наһаа үчүгэй. Камераны бэйэтиттэн USB тыгынан зарядтаабат буолунна, манныгынан зарядтыыр буоллун, оччоҕуна камераҕа үөлээх буолуоҕа. Вот. Чёткай дии. Чёткай. Аны бу проводтара, понятное дело. Так, курдук. Сөп. Уонна бүттэ быһалаах дии. Барытын көрдөрдүм дии. Пушкабын көрдөрбүккүн дии. Пушка диэн баар. Пушка диэн термин курдук ааттыыллар. Бу пушка диэн туох буолар? Камера үрдүгэр ураан онно гузугу чуйдук записывайдык буолар оччоҕуна. Эрэрийэбит. Бу хаҥа да кэллэ олох айарыттан сразу ылан кэллим диэбит курдук. Опа. Дээрэ. Аха. Туох кирери? Бу ветровик. Маны тыаллаах күҥҥэ таһырдьа гин сылдьаҥын башы хайыр чоона ман тыһыр били ингинара иһиллибэт буолар. Тыалах тугун хайаан биһэр. Тыаһын хуох гынан биһэр. Так. Чехолчиктаах эбит. Сайран диэн бу ман Так, өссө биир маннык поролоновай туохта микрофоҥҥар киэтэрдиэххин сөп. Бу манныгынан мин туттааччыбын. Бу наһаа жестко били. Жестко талаха хим биир туһалаабат. Та үчүгэй гынан баран хим биир гынар. Бу вообще без жабы. Любой тылга курдук. Вот. Бу буоллаҕына туох дииллэр этэй? Глушитель диэбит курдук да. Манна иилэн биһэҕин. Блин, камерабар иилэн барытын көрдөрү. Чтобы барыта наглядно буоларын курдук. Уонна бу проводтара. Икки кабеллээх эбит. Биирэ запасной диэн быһалаах. Ага, запасной өттүс үчүгэй. Биир быһыдьар, иккиһэ быһыдьар диэбит курдук. Так, билим камера олордон көрөбүн. Уонна эһиги өйдүөххүт туохха наадатын, тоҕотун диэбит курдук. Камера була быһыдьар, Sony. Бу биһэттэр хаппахтаах, бу мантык кылан кэбиһэбит. Дьоно биһи маны манна олордор буолабыт. Алаата бу маннык киирэр. Бу киирэр. Манна манна холбонон хаалар. Вот, холбонно. Закрепи гынныбыт уонна пушкабытын ылан үөһэ олордон кэбиһэбит. Так, пушкабыт буоллаҕына быһыдьар. Бу курдук буолар бэйэтэ пушка көстүү. Ман просто иһигэр бу кэтэрдээччит. Ону биһи иһитинэн наглядно көрдөрө курдук маннык дьаһан чыкта. Онно манна ылан кэтэрдэн кэбиһэбит. Бу курдук буолар. Быһыдьар пушка. Ол курдук. Мантан кабелин ылан баран бу манна холбуубут. Шнур Ылабыт, кэтэрдэбит. Выц. Уонна манна икки выходтаах. Биирэ микрофон, биирэ наушник. Бу кэлэ микрофона. Микрофоҥҥа ылан манна холбоон биэрэбит. О, наһаа үчүгэй буолла. Манна пока что помещение иһигэр, дьиэ иһигэр игин устар буоллахпына поролону дьэһэ дьиэххэ сөп. Бу маннык курдук. Онтон таһырдьа тахсар буоллахпына маны кэтэрдэбин. Оччоҕуна тыа вообще шумигы буолар, звугун качественно устар буолар. Дорабаларын, дорабаларын, бу хаҥа хэкэйдэр кэлэллэр, ити описанияҕа хоруйхатаатым, стриматыгар. Онтукайдарбын бу аҕабыттан үөрүүбүн бэстолоробун эһигини кытта тэҥҥэ. Онно баһаама крутой бу бандура. Баум! Монопод. Монопод диэн это камераны манна хайыбыт, илэбит. Так, маны илэн көрдөрөм ди. Мааны үчүгэйдик билбэппин да буоллар быһаарсан көрүөхпүт билигин. Бу буолла площадка диэн. Манна площадкаҕа бастаан иилэбит камерабытын. Билигин көрүөхпүт. Быһыдьар. Атаҕа бу маннык үрэкэлиир. Аны бу фиксатора. Так, площадката хайдах киирэрин көрүөххэ. Киирдэ. Аа, аа, бу тохтообут. Ону баттыыбын ылар эбиппин дии. Чё баайки. Ону манан закрепи гынабын. А, все понятно. Боростуой эбит. Баттыыбын ылабын. Угу. Баттыыбын ылабын. Двухсторонний эбит. Алаата хайа баҕар өттүнэн олордоххо сөп. Эһиэхэ хайдах удобнай буоларынан. Онно маннанан кэтэрдэн кэбиһэбит. Бу площадкатын кэтэртим, атаҕар бу киирдэ. Бу маны өссө хапайканнан үчүгэйдик кытаатыннаран биэриэххэ сөп. Мин пока илиибинэн иилдим. Аха, уонна бу бүттэ. Уонна олохтум. Все. Уонна баттыттан закрепи гына иһэбин. Во, кыбыс кытаанах буолла. Бу мин маннык устарбар ынырык үчүгэй в том плане, что мин халайбаппын, камераны маны илиибэр туһа сиргэ турар дии. Үрдэтэн бараммын туруорабын диэбит курдук. Бу таптаабыт үрдүкпэр тутабын, оны туруорабын. Бу бол атахтара устойчивай баайылар, кытаанахтар, ол иһин били бэйэтэ даҕаны маннык күн көнө балаһыанньаҕа туруон охтуо суоҕун сөп, туппаккабын да туруохпун сөп диэбит курдук. Ким эрэ били тыл этээ эригин буоллаҕына интервьюларга эрэ маннык гынан этиэхпин сөп. Вообще чөккэй дии, ынырык астык дии. Чоккай. Уонна бу манан бу араараҕын Уонна бу умса, уонна биһэ эҥтаарыха сөп. Все, вообще в комплекте барыта буолла. Бу манна камераны ыларга миэхэ көмө уонна өйөбүл буолбут доҕорбор уонна бииргэ үлэлиир табаарыспар махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Василий Петрович Николаевка. Кини буоллаҕына билигин председатель Федерации стрельбы из лука буолар. Мин киниэхэ хобуйааччы буолабын. Онто биһиги Василийдин өссө даҕаны өр үлэлиирбит буолуо. Бэйэ-бэйэбитин өйөһөн, өйдөһөн биир хамандаҕа тэтимнээхтик уонна результативнайдык үлэлиэхпит диэн күндү көрөөччүлэрбэр, подписчиктарбар эрэннэрэбин. Ити курдук бу Василийга эмиэ улаханнык махтаныаххайын, лайкта туруоруххайын. Кини бу сүрдээҕин диэн өйүүр, бу мин үлэбин, мин бу хамсаныыларбын диэбит курдук да бу продвижениены игин өйдүүр дьон үрдээх аҕыйах, төһө да өйдүүллэрин иһин кыайан көмөлөһөр кыаҕа суох. Ону Василий бу миэхэ утары баран бу камера блогустар бары качественный буоллун диэн камералан биэрэн бу хэкэйдэрини барытын ыларга кини сүрдээҕин да улаханнык көмөлөстө. Онон киниэхэ улаханнык махтаныаххайын, лайкта туруоруоххайын, махтаныаххайын. Онно кини бэйэтин сайтыгар инстаграмыгар эмиэ киирэн подпискаланыаххытын сөп. Инстаграмы буолан Василий Петрович диэн. Лайкта турарын мин эрэ быһыылаах. Камера сыаната буоллаҕына камера бу объективы кытта күһү сүбэ тыһыынча Онтон бу монопод, пушка, диктофон, туох петличка уонна туох этэй? Зарядник эти батарейкалары кытта сүүрбэккэ тыһыынча буолар. Вот. Эти курдук. Өссө атын боппуруостар киирбиттэр. Чемпионат России бараҕын дуо диэбиттэр Улан-Удэҕэ. Чемпионат России Улан-Удэҕэ пока барар санаам суох. Тоҕо диэтэххинэ, чэччитинэн үлэбит буолунай. Элбэх сюжеттары, элбэх хамсаныылар элбэхтэр. Онон хатаан барар кыаҕым суох быһыылаах. Көспүт батта так. Март ортото диэн этэ дии. Апрельгэ көспүт диэбиттэрэ дии. Баҕар көспүт буоллаҕына, баҕар окошко баар буоллаҕына, баар буоллаҕына барар дьиэххэ сөп дьиҥинэ. Көрүөхпүт. Не обещаю. Но, скорее всего, барбатым буолуо. Ити курдук. Уонна бу билэргэ хассын охтуутун күрэхтэһиитин устуохтаахпын. Аналын. Федерация лидерим иһинэн өйдүүр инигит. Федерациябыт дэлбэл охотута күрэхтэри барыларын максимально хартатабын диэбит курдук. Мастардыһытын устаан да бүгүн бүгүн хоох бүгүн тугу да устубатым буолуо. Бүгүн атын дьыалаларга сылдьыахтаахпын. Вот онон бүгүн никак диэбит курдук. Сөп ити кирдик. Оны прямой эфир кэпсэтиэх бүттэ. Баҕар кылынааны бу күннэргэ прямой тахса сылдьыам. Прямой эфир маннык подписчиктары кытта прямо кэпсэппэтэҕэр ааппыт Сорохтор Инстаграмҥа эрэ бары баар буолбатахтар. Онон киирэн оннук хайахха барыбыт, кэпсэтиэххэ барыбыт. Дьэ махтал. Эҕэрдэлээҥ уолгутун. Уолгут контена өссө тупсан иһэр, качество видео өссө үчүгэй буолла. Ону Василийга өссө махтаныххайын уонна лайкта туруоруххайын. Барыгытыгар ситиһиилээх күнү, доруобай буолуҥ, спордунан дьарыктаныҥ, спорду таптааҥ. Дьэ, көрсүөххэ диэри.